Paso ora bo kai for e kategoria unu bai dos di mes pa motibu ku bo no ta kumpli ku e ouditorianan, di mes e aerolinianan ta kuminsá hala pia for bo pasobra nan ta bisa bo bo no ta un un bo no tin un aeropuerto ku ta veilig ainda, beveiligheid di aeropuerto bo kosnan no ta in place, bo leinan no ta in place. Anto e ora ki ta pasa e aviacionnan of e companianan grandi nan ta perde confiansa y nan door cu nan ta mira cu bo estado qua sigura siguridad ta ta abou pasobra ora bo bay categoria dos e ta mas abou anto bo no tin chance di perde nan tambe fi business. P'esey bo ta mira cu nos no tin hopi compania di aviacionnan grandi cu ta bula pa Corsou. Ta esey ta un dje motibunan. To ora bo drecha esaki bek, outomaticamente bo ta haña nan ta cuminsa bin pasobra nan sa ki categoria manera bo como por ejemplo na Aruba nan sa ta categoria un nan sa ta ki categoria tin riba bo pais anto nan ta di mes nan ta bay cuminsa acerca bo pa bula na bo pais tambe. Dus e ta importantisimo pa Corsou pasobra e ta algo bon pa Corsou mas hende ta bin aki nanan anto esey ta nifica Ta bira ku ku ekonomia ta bai drai, mas hende ta haña trabou, etsetera, etsetera. Asina nos por sigui menshoná. Entonces ta importante pa nos sali despues di nuebe aña ku nos a kai den kategoria dos, por fin e mesun Charles Cooper ku tempu ta ta minister na kai for e kategoria un bai dos, e mes a sinta woki pa sali di kategoria dos pa bai unu bèk. Mi ta spera ku e leinan pasobra awor aki WJZ y e departamento di luchtvaart nan ta bezig cu e ley ney pronto nan ta bin cla anto nan a bisa pesey mi a bisa minister ayera minister zorg pa e ley nan yega parlamento ora nan ta seca nos nos ta determina con ligie nan ta pasa pero tanten cu e ley no yega seca nos nos no por determina nada dus el a priminti cu mas tarda den seis luna nos ta haña nan anto e ora ey Nos por pasa eseinan di moda ku nos ta den e posishon awor di pasa e ouditoria di ICAO ku éksito.